Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 15, mweinĩ wa 11, mwaka nĩ wa 2024. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ mbee nĩ maũvoo ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩtetea ĩtina wa mabishop ma kanisa wa Katoleki kũtũla mũtĩ ũthũkũmi wayo. Mũnini wa ngavana Masakũ Francis Mwangangi kwenda silikalĩ yĩthukĩĩsye ũtao wa kanisa. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kwenda ayumbe ma Masakũ mevetangane na ũthũkũmi wake. Na mũndũũme ũmwe kũtiwa nĩ thayũ avalũkĩlwa nĩ kyũma kambunĩnĩ wa kũseũvya matangi kũya Tala, kaũntinĩ ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya atĩ ũmanyĩthye tũnengelelye mawoni maku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Silikalĩ yĩweta kana ndĩsa kũtũlwa mũtĩ kana kũkonanw'a na ũvũngũ kwa maũvalũku mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ala nzama ya mabishop ma kanisa wa Katoleki, KCCB, ĩnavithũie kwĩo nthĩnĩ wa ũtũmani wayo yĩiweta no ĩndĩ kĩlungu kya ũtongoi wayo kĩvikie katĩkatĩ. Kwambĩĩa kwa Mũsumbĩ William Ruto nginya kwa mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura, onthe nĩmavaka ndaka ũtũmani ũũ wa mabishop maiweta wĩna ũvũngũ mwingĩ vala naw'o ũteti ũtongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, walũlũmĩĩlya Mũsumbĩ Ruto na silikalĩ yake vai kĩndũ o na kĩmwe ũkũelewa nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ, na ene nthĩ nĩmaĩle kũendeea kwonany'a ũthatu woo kũla kwĩ silikalĩ kumanwa na mawonzu onthe ma ũtongoi ala manavithũiwe nĩ mabishop ma Katoleki kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Benjamin Mwaka nũkũelesya. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mabishop ma Katoleki kũtũla mũtĩ President William Ruto kwa ũvũngũ mwingĩ ũthũkũminĩ wa silikalĩ, yu silikalĩ nĩyatambũkĩsya mabishop mbwaa. President William Ruto nĩwatongosya mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũmya mabishop aa ma Katoleki, aivũthĩĩsya ũmanyi woo ĩũlũ wa matambya ala silikalĩ yĩanĩĩtye kũvikĩa oyu nthĩnĩ wa kũalyũla sula ya kĩũthũkũmi sektanĩ sya vata ila oyu syĩ kĩthiminĩ. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. Silikalĩ ĩwete yĩsa kwĩtĩkĩla kũkonanw'a na ũvũngũ nĩkwĩthĩwa no ĩndĩ ĩvikie katĩkatĩ wa kĩlungu kyayo kya ũthũkũmi, na maũmũ aa maingĩ meũwetwa nĩmaendee kũthĩnĩkĩwa. Kwĩsĩla kwa mũneeni wayo, Doctor Isaac Mwaura, nĩyaweta ũtũmani wa mabishop ĩũlũ wa maũvalũku kĩnandũnĩ kya SHA na SHIF nthĩnĩ wa ũiiti, kĩsomonĩ kya mũsingi na kĩla kya ĩũlũ, vamwe na kũlũkwa kwa aki sya ene nthĩ nĩ silikalĩ. Ii syonthe nĩ ngewa sya ũvũngũ. Sisi tunawaheshimu, lakini njooni tusemezane, kwa sababu inaonekana kana kwamba hatujaweza kusikizana vizuri, pengine hamjapata ile information ambayo inafaa kuwa zaidi, kwa sababu sisi tunapoangalia kama serikali, tumehakikisha kwamba Wakenya wote wanafaidika na tunafanya miundo msingi, tunafanya ile foundation. Ndiposa watu sasa hivi tunachukua maamuzi ambayo pengine ni ya kiuchungu kidogo, lakini tutaanza kuona mazao, tayari tumeanza kuona haya mazao. The NEC members present here. Ũũ nĩ woni ũla kwĩanana na kyama kya Jubilee ũkava wa mũyumbe mwolote Mwandu Sabina Chege, kĩũweta silikalĩ nĩthũkũmĩte nesa na maũvoo maingĩ ala maendee kũnyaĩĩkw'a methĩĩtwe mayunĩĩwa ũvũngũ mwingĩ no kana kũvaka silikalĩ ndaka. There is a lot of propaganda going around, and I want to plead with our people, and not just the church, also Kenyans. Don't just consume every information that you find on social media, because some of this information is misleading. So let us not become very emotional. Let us preach peace, and where there is people have done wrong, let us correct with a lot of love. Na kwa ngalĩko yoo, atongoi ma ũlei ngwatanĩonĩ ya Azimio matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩmaumanĩa vanene kĩvũthya kĩla silikalĩ yĩendee kwonany'a kwa kanisa wa Katoleki. Kalonzo na anyanyae yu meweta President Ruto nĩ mbaa matũ na ndeyũmbanĩtye kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya mũndũ o na wĩva kuma kwa amanyĩw'a, mũika wa Gen Z, ũtongoi wa ũlei nginya atongoi ma ndĩni kũkony'a maũnyungunyĩsyo ano. This regime have absolutely no idea what is happening. Instead, they are abusing bishops. They are actually literally abusing bishops. Because if you also don't respect our spiritual fathers, where are you going to get blessings from? Stoning the bishops or trying to kill the messenger will not change the message. We stand by the bishops, particularly Bishop Muheria, who has been targeted, and we stand by the church, we stand by the truth. What the bishops have said is what the Gen Zs said, is what the millennials said, is what the opposition is saying, is what the international community is saying. Lile limebaki Kenya hii ni kuondoa Zakayo peke yake. Kufika hapa, all public universities have lost the first semester. First years did not run. All the universities are on strike. The lecturers are not being paid. Moi University is about to collapse. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwavũthĩĩsye silikalĩ nene kwa kwĩkonya na mwĩkanĩsyo wa ndeto ĩtina wa atongoi ma kanisa wa Katoleki vaa Kenya kumbũla mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Aineena kanisanĩ wa ACK vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kwa ũla ĩ Bishop wa Diocese ya Masakũ, Joseph Mũtũngi, Mwangangi nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ ya silikalĩ yĩinoonany'a ũima na akũlya silikalĩ yĩthukĩĩsye wasya wa kanisa na kũlũnga ũthũkũmi wayo, o tondũ mũandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Ũneeni wa mabishop ma kanisa ya Katoleki mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩũendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o katĩ wa atongoi na ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya. Mũtongoi wa oyu mĩtũkĩ kũkĩlya ũneeni wake ĩũlũ wa ũneeni ũsu nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, ndaneena kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kya Bishop Mũtũngi wa kanisa wa ACK vaa Masakũ. Mũnini ũũ wa ngavana Francis Mwangangi nĩwaelesya kana silikalĩ ndyaĩlĩte kũtũngĩthany'a ndeto na kanisa, ĩndĩ nĩyaĩlĩte kwĩtĩkĩla kwĩthukĩĩsya vate kũnyungunyĩsya na kũmavũthya atongoi ma ndĩni. Ni ukweli, we have challenges in this country. We have a challenge in this county. And I heard at national level, at county level, let us listen to one another. Kanisa ikisema, "Don't steal from the public, don't mismanage the country," sasa tunaanza kuwajibu kama ni watu wa siasa. If I were the one, I will listen and call and sit with the church. What is the problem? I be told the problem, you change and move forward. So I think church don't and do not be intimidated by anybody. We need to listen to one another. Ĩngĩ nĩwenda silikalĩ yeke kũaa silikalĩ sya mũtiũũko kwa kũema kũlekya ilovia, ndaweta kana yu maũndũ maingĩ maendee na ũkwama ma maendeeo maumanĩtwe na silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza kwĩtha ĩte kwosa na ũito silikalĩ sya mũtiũũko na kũivathĩĩa ilovia ila syaĩlĩte. Today, Baba Askofu, you are widely traveled. No country on earth has ever developed, transformed without going decentralized way, which in Kenya today we are calling devolution. As I stand here, we are going for a fourth month without money from the national government, and not to Machakos, to all counties in this country. How is the county government, or rather the county governments across the country, going to function? How are we going to ensure There are drugs in our hospitals, roads, water, and all that which is the mandate of the county government. Why would a national government popularly elected try to kill devolution which is for the people? Look at the education sector. Millions of students, you will agree with me, the priests present here, from the parishes you come from, many of our students are at home because of the policy of financing education in this country. Ũu w'onthe wĩũka ĩvindanĩ ĩla Mũsumbĩ William Ruto kwĩ ũmũnthĩ waweta kana ve mo makanisa matongoew'e ũndũ vataĩlĩte, ũneeni ũla ũendee na kũkĩlya ĩvyũvĩ mĩtandaonĩ, na ene nthĩ maendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa ACK kauntinĩ ya Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamwenda mũyumbe wa Masakũ Caleb Mutiso kumya ũtalo wa ũndũ mbesa sya Cancer Centre syatũmĩkie na nĩwaĩlĩte kũtia kĩvĩla kĩĩ kĩkekalĩlwa nĩ mũtongoi ũngĩ. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũvingũa mĩlati kũya Yatta na Masinga, Wavinya nĩwamenda amwe ma ambunge vaa kauntinĩ ya Masakũ evo ũla wa Yatta Robert Basil maeke kũlikĩlĩĩla wĩa wake ĩtina wa mũyumbe ũũ kwambĩĩa kwĩkĩa maram lelũ wa Kĩthimanĩ kũthi Katangi ũla ũendee na kwĩkĩwa lami nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, vala ĩngĩ waweta ayumbe aa ta maemetwe nĩ kũtũmĩa ilovia sya kĩnandũ kya CDF kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Ngavana Wavinya Ndeti aineena na ene nthĩ ma Matuu ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩlati kĩvathũkany'o na ĩla ĩtwaĩwe sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4, nĩwaweta amwe ma ambunge vaa kauntinĩ ya Masakũ ta methĩĩtwe na mũtuo wa kũlikĩlĩĩla wĩa wake. Evo mũyumbe wa Machakos Town Caleb Mutiso, na vala wamwenda kumya ũtalo wa ũndũ mbesa sya kwaka Cancer Centre syatũmĩkie, Wavinya aiweta mũyumbe ũyũ tawe wanengetwe wĩa ũyũ na ũla ũtaathela. Na nĩmatavya nesa, ũmwe nĩ wa MP ũũ wa Masakũ, nĩwaemiwe aume kĩvĩlanĩ mũnyaka alike asũvĩe andũ ma Masakũ. Nĩtakwatĩanĩa, nũndũ yu kĩla mũndũ asu nondavya nĩnĩseũvye sivitalĩ, ndyaneena kĩ, na nĩngũneena, ambondavya mbesa syakwa sya cancer ward syaendie va, nawe wanengetwe wĩa ũsu, na wĩa ũsu ndwathela. Nĩmũmbelewa? O ĩngĩ, ũneeni wa ngavana Wavinya nĩwooneka ũilenga mũyumbe wa Yatta Robert Ngoi Basil kwa kĩla ũkũweta ta ũlikĩlĩĩlĩte wĩa wake, ĩtina wa mũyumbe ũyũ kwambĩĩa kwĩkĩa maram lelũ wa Kĩthimanĩ kũthi Katangi, na ũla ũendeee ĩkĩwa lami nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. MP akwatya wake, nake ngavana na ma MCA maithũkũma wĩa wa kyaũ? Woo. Nĩ andũ ala maĩle ũthũkũma namo nĩ ma MCA, nũndũ nĩmo ma county kyaũ? Ma county government. Nĩtakwatyanĩa? No kĩla ũmwe o kĩla aineena Wavinya. Yu no nyie ũmwe no sawa, nĩekie maram o lelũnĩ ũla ngũtema, lakini kũu ti kwananga mbesa. Ndyaĩle kwĩkĩa maram lelũ ũyo ũngĩ, nakwa ndieke woo nĩmine. Vaa ko ti in competition. Vaa ve kĩndũ ti in competition. Vaa vai mũndũ, vaa vai masindano. Wona nĩkwete vaa, enda ũkwate vala vangĩ vathũku naku wĩke ata? Ũseũvye nũndũ ithyonthe nĩnya tũũmũthũkũma, kana mwĩasya ata? Wavinya eweta ambunge aya ta maemetwe nĩ kũtũmĩa mbesa sya kĩnandũ kya NGCDF na maina ũtonyi wa kũthũima wĩa wake, kũu akyathana kwambĩĩa kũmaanĩka ambunge aya ũmwe kwa ũmwe. Nĩwĩsĩ nyie ndina time sya ũtinda ndilonzanĩla na andũ ũmĩa meũtinda malonzete kũũ. No kĩla mũndũ amũka Wavinya, kĩla mũndũ amũka Wavinya. Mwenda nĩsũngĩanĩe namo kana mwenda nĩvindye? Eh? Nangũtavya maleve mathei nĩmo makũnaa kyaũ? Moke mone wĩa wakwa. Na naisye Masakũ wĩa nĩwĩke ata? Nũneene. Ũyĩw'a angĩ mayasya Wavinya yasisya ũvoo wa sivitalĩ. Ũvoo wa matakĩtalĩ, mo nĩmaemiwe nĩ ũtũmĩa CDF syoo nesa. Mũndũ aineena yu nambĩĩsye ũmaumĩsya file one by one, nĩ kenda nĩma expose onthe. Mambondavya thĩna ũũ w'onthe nĩ naw'o wa cancer center, MP wa nini nĩwe wanengiwe wĩa ũsu. Athũkũmiwe, athũkũmie wĩa mwaũ? Syĩndũ ila syaĩle kũetwa vau syaendie va? Na mayũka ũneenea masivitalĩ makwa, nĩmaumana nakwa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maovisa ma Isalũ DCI sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ nĩmambĩĩsye ũkunĩkĩli kũthiana mbanga ĩla yakĩtĩka kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kambunĩnĩ ya kũseũvya matangi ya Doom Tank ĩla yĩ sokonĩ wa Tala, vala mũthũkũmi ũmwe ũkũwetwa kwĩthĩwa avalũkĩilwe nĩ kyũma kya mũtambo ũmwe mũtwe na kũtiwa nĩ thayũ wake vau kwa vau. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ kivũ wa Tala Francis Mũlinge kavindanĩ kala wavika kĩsionĩ kĩu kya mbanga, vala waweta mwĩĩ wa mũndũũme ũsu ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 27 ta wosiwe nĩ maovisa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya kĩene ĩla yĩ kĩsionĩ kya Ngũlũnĩ. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Asya twĩ mwendonĩ wa saa 4, nĩnakũnĩwa simũ vaa vakuvĩ na factory yĩtawa Doom Plastics, kana Manara, opposite Kangundo Junior Academy, vala vatw'ĩkana ve mwanake ũmwe ũthũkũmaa vo, weetha akw'ĩĩa vo, na nĩkwatie maendeeo na wĩa woo wa kũseũvya matangi, lakini vetw'ĩkana ve mũlipũko weew'ĩka vu nthĩnĩ, na ĩla twooka, tweethĩa mwanake ũmwe mũthũkũmi vo ate vo, aũmĩw'a mũno kyongo, na eetha ate vo. Na nĩngĩte akũnĩa, nakũnĩa OCS Tala na DCI, na mooka nĩ kenda o meke uchunguzi woo, mamanya nĩ kyaũ haswa kyatuma mwanake ũsu kana mũthũkũmi ũsu akw'a. Kwoou uchunguzi tyo ũendee, DCI mayĩ o vo, na asikalĩ ma Tala, o na Kenya Power nĩmooka nĩ kenda o masisye ngewa ya sitima kana wĩtha nĩw'o wa cause kĩu. Ĩngĩ nũndũ kĩndũ kĩ under investigations, nĩkwatya ala maendee na uchunguza nĩmesa ũnengane ripoti ya ũkweli ya ũndũ mwanake ũsu wakusanga vau factory-inĩ ĩsu. Kũngĩ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaleana na mũvango wa silikalĩ wa kwenda kũtonya nzanzo indo mbee wa milioni 22 Kenya yonthe. Kalonzo etũla mũtĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto kwa kwenda kũetea Kenya mĩvango ya nthĩ sya nza ĩtekũeleeka ĩla ĩtonya kũete ũthũo mũnene kwa Akenya vala wamenda maleane na ĩseso yĩĩ. Aiweta nzanzo ĩĩ ta ĩtonya kũete nzeve nthũku mũthemba wa methane na kũthothea ũthũo mũnene kwa mawĩthyũlũlũko o ũndũ ũmwe na ũima wa mwĩĩ kwa ene nthĩ. Because of this genetically modified approach, you can never plant the same seeds twice. Yeah, you plant once and you have to wait. And we went to court, we instructed our learned friend Paul Mwangi to go to court of that GMO thing. The course last few days, I think, took a negative decision. We have instructed Paul Mwangi again to go on appeal because we must keep ourselves engaged on the welfare of our country. With the complications of SHAF and SHIF, yeah, SHA and SHIF, Shisha, as Baba Yao calls them, Shisha, yeah. Where are we going to get all these people? People with compromised immunity and things. But while we are at it, we want to thank the good Lord for restoring the health of our brother here, Honorable Karima. Ruto amedanganya sisi mpaka sasa ameenda kudanganya ng'ombe. Na Wakenya wasipochunga, tutaanza kuona ng'ombe imezaliwa ikiwa na mikia miwili, kama wiper ya gari, moja pande hii na ingine pande hii. Yaani Ruto is just a disaster, anything he touches is a disaster. Sasa amegusa ng'ombe, hiyo disaster, ati ng'ombe ambayo sijui, what do you call kinyesi ya ng'ombe? Inaitwa nini? Kiswahili? Samadi. Ati ikitoa hiyo moshi, hewa inaharibika. This guy, Mwenyezi Mungu, saidia atoke. Alitoka wapi? Can you imagine atuambia samadi ya ng'ombe sasa ndio shida ya Kenya wote, na hiyo ndio anataka kutibu. Your Excellency Kalonzo Musyoka, uko na kazi. And that's why you say akina Matiang'i, akina Natembeya, wakuje tuungane, we reverse all these things in a hurry. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu twambaa kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikuetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nũvikĩte vandũ ũkona Ngai ta woolilwe nue? Tũlĩa, Ngai akũandĩkĩte kĩtalanĩ kyake. No kana kũkwata wathi ũũ wa kĩtalanĩ wake Veronica Syombua Willy simũnĩ yaku, vinyĩĩa *811*445#, kana ũkũne simũ nambanĩ ĩno, 0702 657 199, na ũivinyĩĩa ĩmwe katatũ, na nũũkwata wathi ũũ. Eka kũĩa, kĩtalanĩ kya Ngai wĩ mũandĩke. Ngai akũathime. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũendeea kũvanda mĩtĩ mbilioni 15 tũivikĩa mwakanĩ wa 2032. Mwolotonĩ wa Mũsumbĩ William Ruto, County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto nĩwatongoesya ene nthĩ na atongoi ma kĩlio yũmbe kya Mwingĩ ya ĩũlũ kũvanda mĩtĩ 14,000. Ruto nĩwathuthya maovisaa ma silikalĩ na ene nthĩ mose ĩvuso yĩĩ mbua yĩendee na kua, mavande mĩtĩ kwa wingĩ, vala nake mwene kĩvĩla wa ikundi ya Kamba Visionaries Association ala meekonia ĩsesonĩ yĩĩ waweta kana masukulu kĩvathũkany'o nĩmavikĩĩte kũvanda mĩtĩ ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya nzeve na kũkitana na mang'alata. Mwandĩki witũ Lina Mũsangi ena livoti ĩĩ. Komishena ũũ oneena na Mũtongoi TV ĩtina wa ũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩvanangianĩ wodinĩ ya Kyuso Mwingĩ North. Nĩwaweta ĩseso ĩĩ ta ya vata mũno vala wathana kũkwata mbau vitii syonthe sya kũkita mang'alata vaa kauntinĩ ya Kitui. In a very long way to fight the climate change. Climate change, it has its own negative impact on the socio-economic activities of communities and even environment, even culturally, even spiritually. So this will go a very long way to maybe reversing the effects of climate change, which has brought untold sufferings to the environment globally. Ruto nĩwathuthya makivu monthe ũndũ ũmwe na maovisaa monthe ma silikalĩ ya katĩ na ĩla ya mũtiũko mathũkũme me mũamba no kenda kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Vilevile tumehimiza all the chiefs to plant trees within their jurisdiction, 250 tree seedlings every month. Alongside that, this rainy season, the onset of the rainy season, we have instructed the DCCs, the forestry officers, the county government environmental officers, and sub-county administrators of the county government to team up together and pool resources. The Friends of the Environment to assist, like Kathe, the Kamba Visionaries, to make sure they plan strategically how to get the seedlings, that's mobilization of seedlings. After that, they'll be able to plant. There's a lot of rain in Kitui now. This is the onset of rains. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Kamba Visionaries Association, Katee wa Ndana, nĩwaweta kana wodi sya Sikuru, Kyuso na Ngomeni tasyo siũtetheka kumana na ĩseso ĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ 14,000. na vala watũngĩa mũvea monthe ala maĩle kyathĩ kĩĩ wĩ vo ovisi wa County Commissioner. Oweta ngwatanĩo ĩĩ yambĩĩsye kũvanda mĩtĩ kuma mwakanĩ wa 2016 ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũvandĩlĩku wa nzeve. Kiti wa group inaitwa Kamba Visionaries Association. Kwa leo tumekuja kupanda miti hii sehemu ya Mwingi North, na tutakuwa tukipanda ward tatu leo na kesho. Tutakuwa tukipanda ward tatu. Leo tunaanza na ward ya Sheikuru. Kesho tutaenda tupande ward ya Chuso, alafu tumalizie ward ya Ngomeni. Kupanda kutoka mwaka wa 2016. Tunashukuru hiyo jukumu ya rais ya kusema tupande miti kwa wingi, na hii itasaidia mpaka zile jamii zinakuja. O ta ũu kũthuthya monthe ala mena woni wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko mavikie ũkwata mbau ĩseso yĩĩ. Hivyo leo tumekamilisha sehemu zote za Kitui County. Wakati tutamaliza hii hafla kesho, tutakuwa tumepanda miti kama Kamba Visionaries Association kwa sub-county zote za Kitui County. Tushapanda pia Machakos, tuko na members pale, tushapanda sehemu inaitwa Sofia. Na tunatarajia kwamba mwaka ujao, mwaka wa 2025, tutakuwa kule Makueni. Tutapanda mahali ambapo tutaalikwa. Wananchi wa Kitui wote wapande miti kwa wingi so that we can achieve the national target of 15 billion trees by 2032. Mũnyoki Mwinzi nake nĩ MCA wa Chuso, vala wathuthya ene nthĩ maendee na ũvanda mĩtĩ no kenda kũkitana na mũnyao ĩvinda yũkĩte. Asanteni sana. Na ninawahimiza tu kama vile County Commissioner amesema, wakati huu wa mvua tujaribu kuhimiza watu wetu waweze kupanda miti kwa wingi. Hiyo ndio itaweza kubadilisha climate change ambayo itasababisha area yetu itapunguza ukame na mvua itakuja. Kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩvonangya, wodinĩ ya Chuso Mwingi North, kauntinĩ ya Kitui, ngũripota Evelyn wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya Lũkenya nĩkĩyumĩtye kũsomethya amanyĩw'a na ene nthĩ maũndũ meũkonia kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko na kwaĩlya nĩma ya kũndũ kũla kũmũ. Ũũ waneenwa nĩ mũnini wa Chancellor kĩmanyĩsyonĩ kĩu, Professor Reuben Mwasya, ĩvindanĩ ya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a, vala waweta kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkĩyumĩtye kũkwatĩanĩa na silikalĩ na mũvea, kana mĩvea ya kĩene kwaĩlya mawĩthyũlũlũko nĩ kana kũendeea kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve ũla ũetete wanangĩko mũnene wa mawĩthyũlũlũko. I request you to join the congregation. Lukenya University has made some good strides in terms of working towards making a green environment. This is in line with the climate change which we have noticed, and one of the strategies of the university is to mitigate that climate effect in the communities. And as you can see, the environment here is changed, and we have moved out of here now. We have gone to the communities around here. And that is also part of our training. We are training our students. For those who are doing education, we are doing competency-based training, and it is enabling the students to be enabled to address the issues that are coming up in the global world. I'm ready to improve the livelihood of my people in terms of dryland agriculture and dryland farming. I will be going back to northeastern Kenya as my first core objective, so that I can disseminate this agricultural, dryland agricultural knowledge to the farmers in Mandera County and also in Wajir County at large. You will see that the situation has changed. This is the part of global mitigation in terms of climate warming. Na ĩndĩ nũseo ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna mbua, kĩla mũndũ akaĩkĩĩthya kana nĩwaĩlya mawĩthyũlũlũko ala wĩkalaa kwĩsĩla kũvanda mĩtĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩkwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla na wikendi nzeo. Tiwa nesa.